Witam Was na kolejnej mikrorajdzie po mieście Chorzów. Wiecie co Chorzów, a tak richtig Königshütte było kiedyś kurortem? W lutym roku 2023 robiłem cykl 3 filmów o dzisiejszym mieście Chorzów. O Królewskiej Hucie, Hucie Bismarcka, to je o Hajdukach, o Chorzowie, jako też o Maciejkowicach. Niedawno przekludziliśmy się do Królewskiej Huty, na Klipzowiec tak genau i skuli tego bliżej pokazuję wam to miasto. Tak samo jak to robiłem kejże kwaterowo w Łaziskach. Tam okrąg głównego filmu zrobiłem jeszcze 7 inkszych. We tych filmach ze Chorzowa pokazuję to, co nie zmieściło się we tamtych trzech, jako też rozwijam tematy, o których wspomniał żech ino krótko. Co tydzień genau o 6 na wieczór w piątek nowe tajliki. Abonirujcie kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie pszajka, komentarz, roztopierzajcie ten film, dajcie też nowy knefel, wybij. Jakie znacie kurorty na Śląsku? No, je ich trochę we Karkonoszach, we Rizingebirge. Szajbnijcie, jakie to są. Ach, jakie znacie na Górnym Śląsku? No, je to Goczałkowice-Zdrój. Byliśmy tam, kręciliśmy film, kuchnijcie se. Je to Ustroń, no pod polskim reskierunkiem Tyla. No, ale mamy jeszcze pod czeskim reskierunkiem. Darków-Zdrój, Gryfenberg, Bad Salzbrunn, Bad Lindewize. To są te, co fungują te roski. No ale były jeszcze kiedyś takie, co dzisiaj już nie fungują. Jaworze, robiliśmy tam film, kuknijcie se. Jastrzębie-Zdrój, też robiliśmy tam film, kuknijcie se. Ziegenholz, no i Königshütte. Ja tutaj, w tym industrialnym mieście, no wtedy jeszcze nie mieście, w osadzie, co nie miała miejskiego zakonu. Tutaj był kurort. Ta industria nabierała dopiero szwungu i w cieniu kominów rodził się kurort. Kaj ten kurort genau był? No tutaj są my na ulicy Starego Zdroju. To świadczy o tym, co w XIX stuleciu był tutaj kurort. Od kiedy zaczął fungować? No od roku 1805. Genau wtedy, co Napoleon pobił austriacko-ruskie siły pod Austerlitz. Jednakoż zanim formalnie zaczął fungować kurort Bad Königshütte, ludzie znali już tutejszo kwaśno woda. Tutaj genau, kaj dzisiaj mamy Bahnhof, po mianie Chorzów miasto. Jeszcze kiedyś, mam nadzieję, nakręcimy tajlik na temat tego Bahnhofa. W roku 1791, wtedy, kiedy genau we Rzeczpospolitej uchwalali konstytucję 3 maja, no ale Śląsk nie miał ze Rzeczpospolitą nic wspólnego od setek lat, tutaj rodziła się industria. No i pogłębiali pierwszy szacht Königsgrube, gruby król. Tutaj, państwowej, pruskiej. Miasto, jak wiemy, osada, nie skorzy miasto, wzięło miano od Königshütte, Królewskiej Huty. No ale była też gruba o tym samym mianie. Królewsko, państwowo, prusko. I w roku 1791 po raz pierwszy ze głębokości 50 metrów trysło źródło. Grubiorze, a tak richtig gwarkowie, napili się tej wody. Poszmakowali, powiedzieli, tako trochę dziwno, kwaśno, no ale dobro. Właściwości zdrowotne miała, no i zanieśli ją swoim babom, swoim dzieckom, swojej familii do domu. Wodami z Gruby zainteresował się doktor stąd, doktor Banert, i zlecił analiza tych wód aptekarzowi ze Tarnowskich Gór, Kochlerowi. Stwierdził ten aptekarz, co są to mineralne, lecznicze wody, konkretnie żeleźno-kwasowąglowe. Skuteczne przy leczeniu niemocy babskich, skórnych,
reumatyzmu, artretyzmu i stanów wyczerpania. Kierownictwo Königsgrube stwierdziło, co okrom węgla z podziemia będą wydobywać też woda. Stwierdzili, co idzie na tym zrobić geszept. Nawet zainwestowali w ekstra pompa, co była poruszano od dampfmaszyny, co by z podziemia ta woda wydobywać na wierzch. Dr Bannert zusammen z doktorem Meiselbachem, krysowym doktorem ze Beuthen, założyli spółkę. I genau w roku 1830 ta spółka wybudowała Amalienbad. Tutaj, w tych okolicach, jeżech na placu, tutaj Denkmal Chopina, tam mamy lazaret, no a tam ulica Starego Zdroju, kajmy już byli. Kole Amalienbad wybudowali dom, kurhotel i koncertowo muszla. Niestety nic z tego nie zostało. W roku 1830 Bad Königshütte wpisali do śląskich kurortów. Wtedy też w kurorcie przebywało 68 kuracjuszy, 21 ze polskiego królestwa, ze kongresówki. Niedaleko była granica, no Sosnowiec już przynależał do Polski wtedy. Do porównania, na Dolnym Śląsku w Bad Warmbrunn, czyli w Cieplicach, było 100 gości, a na Kłodzkiej Ziemi w Bad Kudowa, w Kudowie 200. W czasie fungowania kurortu kuracjuszom udzielili 1322 heilbadów w badywannach, 144 dampfheilbadów i 231 prysznicowych heilbadów. Dzięki industrii rozwinął się tutaj kurort. Pojawiły się te wody, co my go dali, a? No ale też z kuli industrii wszystko się skończyło. Coraz bardziej zaczęli eksploatować pokłady węgla, fedrować, no i wody się cofły. Königshütte miała nawet problem z pitną wodą, skludzali ją ze Tarnowskich Gór. No i jeszcze ten skażony luft i industrialny klimat. To odstraszało kuracjuszy. Kurort fungował tutaj do roku 1850. Königshütte nie było nawet wtedy miastem, bo miejski zakon dla Królewskiej Huty to rok 1868. Potem dopiero w okresie międzywojennym, w roku 1934 dokuplowali dziedzina Chorzów, no i z kuli tego dzisiaj mamy Chorzów. Po kurorcie nic nie zostało, no ale za to mamy tężnia, mamy wiele parków, w tym Śląski Park, największy na Śląsku, jeden z największych w Europie, co czyni dzisiejsze miasto Chorzów jednym z najbardziej zielonych na Śląsku. Dzisiejsze miasto Chorzów jest miastem postindustrialnym. Będzie tu na przyszłość jakiś kurort? No raczej nie. No ale możemy richtig dychać w tych parkach. No Śląski Park nieraz kręcili my o nim, nieraz był w materiale na moim kanale. Proszę też do innych filmów, do innych mikrorajzów i rajzów. I proszę was, korzystajcie z tej funkcji wybij. Jak dowocie pszajka, to wyskakuje wam funkcję wybij. Tak mi wyskoczyło. Ja tego nie mógł kliknąć, bo to był mój film. Spróbuję jeszcze na innych filmach, na innych kanałach. To pozwala małym twórcom wybijać filmy, no bo te wyświetlenia, jak widzicie, ostatnio są nie najlepsze. Proszę, abonirujcie kanał, komentujcie, roztopierzejcie Jerzek też na Facebooku, Instagramie, a my widzimy się za tydzień. Już nie ze Królewskiej Huty, no ale też ze Śląska. Mówcie się, Pyrsk.